Parjolo sahali mandok mauliate do hami tu Amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi tongtong hita di bagasan hahipason marpungu di pogu ni alaman on. Jala di langkamu raja nami, adong do dibuat hamu boras pir tu hami pargellengonmuna. Asa songon hata ni situatua nama dohonon nami raja nami. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma saluhut na tanda nami raja ni pamoruonmuna, lunjulunju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Jadi huhut do tusi raja nami. Tama ma nian hami naeng ro marsomba tu adopanmuna saluhutna horong ni hulahula nami. Molo tung pe holan tangan marsomba hami ro raja nami. Asa las ma rohamu manjalo hami di haroro nami, asa mangarade ma barisanmu raja nami. Tung pe songon i raja nami di haroro nami, di na marsomba tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Asa songon hata ni situatua ma dohonon raja nami. Bona ni timbaho hasonggopan ni leangleang. Horas ma di hamu na manjalo, marlipat ganda ma di hami na mangalean. Songon i ma sahat ni hata sian hami. Ro hamu marsomba tu hami. Huhut mardongan hepeng. I ma las ni roha nami, ba tanda do tutu. Gabe raja nami. Paradat hamu. Alai songon na nidok ni umpama ma muse dohonon nami, bagot na marhalto ma niagatan dung marmeam. Gabe raja nami. Horas ma hami na manjalo na nilehonmuna. Disingkat Debata ma di hamu marhite pasupasuna singkat ni na nilehon. Emma tutu. Jadi songon on amangboru. Na uli raja nami. Ba, hulala on ma tingkina ro hami marmeme boru hela nami. Amangboru nami ma. Naeng ro hami marmeme hela dohot boru nami. Baen damang ma. angka hulahula nami dohot rombongan na huboan hami. Debata ma manggohi pasupasuna. Sai mangkorhon angka pasupasu na denggan marlipat ganda i di hamu tu angka tingki na naeng ro jala gabe keluarga na denggan hela dohot boru nami. Songon nidok ni umpama ma dohonon nami. Tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Molo tung songon i pe tipisna meme naung hupasahat hami, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Tu hamu saluhutna horong ni hulahula nami Raja Sinaga, suang songon i hulahula nami ompung muna, raja nami, raja bolon. Molo tung pe songon on panjangkon nami, raja nami, hami pe mandok mauliate do tongtong di haradeonmuna di na marmeme manang mamohol borumu naung gabe parumaen nami. Hela anak nami naung gabe helamuna. Asa songon hata ni situatua ma dohonon, raja nami. Bona ni timbaho hasanggupan ni leangleang. Horas ma di hami na manjalo, suang songon i ma di hamuna na mangalean. Emma tutu, na hupasahat hami meme tu hela dohot boru nami. Alani, lumban ma inna i jonok tu panatapa. Baen ma jolo gondang sitiotio, padomu dohot hasahatan. Jadi, suang songon i ma di hamuna raja nami, raja ni huta. Amang raja ni huta. Ai di ha. Asa marsuara ma hamu raja nami, hulahula nami raja Sinaga. Raja nami, di ari na uli, di bulan na denggan on, ro hami pamoruonmu marga Nainggolan. I ma di na pataridaon unduk ni roha nami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Raja nami, raja bolon. Molo tung pe songon on na sipagori sipanganon na boi tarpatupa hami, raja nami. Ndang na mangkuli, raja nami. Molo tung pe hami ndang mangkuli, situatua ma dohonon, raja nami. Sititik ma sihompa, golang hotang pangarahutna. Otik so sadia, raja nami, na tarpatupa nami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Indahan ibaen jo. Jalang, jalang. Arotas. Bah. Tu sajo, tu amatan, angka na niamba. Raja nami. Dongan tubu, naung digoar. Gabe, raja nami. Tarlumobi ma pengantin dohot bona hasuhuton. Na uli, raja nami. Nunga dison dengke na mokmok, dengke simudurudur. Na uli, raja nami. Dengke tio. Hupasahat hami on tu hamu asa tio parnidaanmuna tu joloan on. Gabe, raja nami. Boi mudurudur hamu mangulahon angka ulaon na tama mambaen las ni roha. Na uli, raja nami. Jala tu sehatna ma hamu manganhon dengke sitiotio on, huhut mangkorhon ganjang ni umur di hamu, torop pinomparmu, tu angka ni roha ni. Umpama ma dohonon nami. Sitiptip marsihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe dengke tio, dengke na mokmok simudurudur, naung hupasahat hami tu hamu, sai ditumpak Debata ma godang pasupasuna. Emma tutu. Jalang, tajalang. Mulak ma hita. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, ala dilehon do di hita di bagas tingki on hahipason dohot las ni roha. Dison hami ro do tulang Siantar, i ma na pasahathon dengke siparudurudur dohot dengke sitiotio. Sai gabe ma ho bere, tarsongon i berengku baoa. Sai hatop ma hamu dililit andorna, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna, manang tu dia pe hamu na mangalangka, sai tiur-tiur ma langkamuna, sai diramoti Tuhan ma hamuna. Tuhan Yesus memberkati kalian semua. Amin. Nah, jadi pasahat hami ma partingkian tu hulahula i Nipor. Jadi di ho berengku si Enjal, nang di ho boru, mulai sadari on tutu nunga be sah di ho jadi boru Nipor. Jadi marhite i ma, dison ro do hami tulangmu manang bapam, songon na pasahathon dengke, dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. On parhitean do on bere nang di ho boru. Anggo pasupasu sian Debata do nang jaloonmuna i. Sai anggiat ma jadi rumah tangga na bahagia hamu. Sai dao ma sude angka parselisihan. Na dua hian hamu saonnari na gabe sada. Sada ma hamu tu dolok tu dolok. Da bere da boru da. On pe tutu da songon na nidok ni situatua ma dohonon nami sian tulangmu. Bagot do inna na marhalto, dolok do inna na marrobean. Horas ma hamu bere dohot borungku na manganhon. Suang songon i ma hami tulangmu na manganhon. Mauliate ma. Jalan. Marhulahula do hami mandok mauliate tu adopanmu ale Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Siala asi tu holong ni roham do Tuhan, di bagasan sadari on marhahipason hami saluhutna. Ontangan ni hasuhuton paranak i ma na laho mangadopi pesta nasida laho manggarar adat tu hulahula nasida marga Sinaga. Antong Tuhan di bagasan sadari on marpangidoan hami tu adopanmu. Lehon ma partiuran ni ari Tuhan, asa tiur ari on di ma na laho mangulahon adat sihabatahon i hami. Nang di hasuhuton paranak parboru, lehon roha bisuk, roha dame di nasida. Asa mardame nasida na laho mangkatahon angka mangkatai adat sihabatahon nami selanjutna dope Tuhan. Antong Tuhan, dison sipanganon dohot siinumon, alani asi ni roham do i. Pasupasu ma Tuhan sipanganon on, asa adong gogo nami laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. I ma dipangido hami tu Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu. Amin. Mauliate. Iya. On ma tulang, tulang nami. Silae. Olo. Di sa hamu amangboru nami. Ro do hami sian tongatonga ni hurianta. I ma na mangkalashon pesta pamasumasuon pardongansaripeon ni anak dohot boru ni hurianta. Alani, molo tung songon dia pe haroro nami sian tongatonga ni hurianta, las ma rohamuna manjangkon hurianta. Sai ditambai Tuhan ma pasupasu di hamu. Las sai dihon ma. Songon ayat harian di almanak ni HKBP, tanggal 17 Februari 2026, tarsurat ma i di Kolose 1 ayat 15, songon on ma didok disi. Ibana do suman ni Debata na so tarida i, na parjolo tubu sian nasa tinompana. I do anggo sahatna. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mandok mauliate do hami tu adopanmu ale Tuhan Debata Jahowa parasi roha na sumurung. Di bagasan tingki on ale Tuhan, tangkas diboto Ho sandiri habadiaonmi. I ma naung simpul sian tongatonga ni huriami manjalo pasupasu pardongansaripeon sian naposo ni huriami. Tuhan, di bagasan sadari on, Las marudut ma adat habatahon ni hasuhuton nami. Mangido hami tu adopanmu ale Tuhan, pasupasu hami saluhutna na mangulahon ulaon adat di bagasan sadari on. Na naeng marudut dope annon ale Tuhan, na naeng sehatan, na naeng siulahonon ni hasuhuton. Asa tongtong masimpuli ale Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham sahat tu na simpul ulaon on. Suang songon i saluhutna angka keluarga sisolhot tondong na ro tu inganan on ale Tuhan. Na laho mulak pe annon nasida, tongtong ma gomgom di bagasan asi dohot holong ni roham. Taruhon nasida saluhutna ale Tuhan tu inganan nasida ganup. Alani Tuhan saluhutna dosa angka na huula hami di ngolu nami, asi ma roham sesa ma i ale Tuhan, asa tarjalo hami denggan ni basam marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma di Ho. Amen. Damemi, o Tuhan, sai pasar Ho tu Gomgomi rohangku tongtong. Molo mian dia, damemi tu dohot hamu inang, suang songon i dohot pengantin. Nunga be nangkaning dijalo hamu hata ni Debata marhite i ma panditanta, i ma na nidokna nangkin disi, saroha ma hamu, sapingkiran, dipaserep hamu ma dohot rohamuna. Molo dung do taulahon i, na taparsinta i pe dapot ma i di ngolunta. Jala na terutama sidohononku tu hamu, molo na berkeluarga on do, godang do rintangan. Adong do sian pihak-pihak ketiga, baik sian pihak orang tuanta masing-masing. Alai molo na denggan do sude angka hata na nipasahatna tu hamu, peop hamu ma di bagasan rohamu. Molo na berkeluarga, gampang do. Alai na dia do na sulit? Mempertahankan rumah tangga itu. Alana godang do cobaan jala gelombang na taadopi. Alani sudena i boi do i taadopi denggan, tadalani di rumah tangganta, molo Tuhan dibaen hamu campur tangan di rumah tanggamu. Amin. I ma sidohononku tu hamu pengantin. Suang songon i di hamu amang, tarlumobi ma inang. Dison hami ro do donganmuna, i ma punguan parari Kamis ni hurianta. Adong do dison songon anggaran na laho sipasahaton tu hamu. Otik so sadia inang na pinasahatnami annon, jalo hamu ma denggan. Botima tapatupa, rap mandok hami pasahathon i. Nami songon i di inang parari Kamis. Inang amang parhalado, ndang holan di gogo hape dohot di tangiang pe tong do dibuat hamu anak dohot parumaen nami on. Mauliate ma di parhalado nami, mauliate ma di inang parari Kamis, di siala haradeonmuna sadari on. Asa songon hata ni situatua ma dohonon. Sititik ma sihompa. Horas ma hami na manjalo. Songon i ma di hamu na mangadopi. Emma tutu. Tung songon i pe na boi tarpatupa hita sian tonga-tonga ni hurianta. Sai Tuhanta ma na pasahathon pasu-pasuna. Siboru dohot bere. Ina ma uda ge, ina ma, ina, ina ma ina. Molo adong maksud tu goramu. Ah, i ma tong. Ina ma dia di na dohot kan. Nunga ma hasahatan di hasahatan nami. Iboto nami, Situmorang. Hasahatan nami, don, hasahatan nami. Oh, iya. Udah. Ada parjolo di paramak boruboru. Bona hasuhuton, paramak boruboru, paribanku. Hami pe mandok mauliate do di paribanku. Mula di bagas partingkian on. Jadi angka sipanari nangkin nang mau. Na manjalo pasupasu pardongan saripeon anak dohot parumaen. Si Dewi. Sai anggiat ma di ari on. Iya, dia jangan menunduk tidak. Dia. Paramak boruboru dia. Mauliate. Dia paramak boruboru. Hah? Dia, dia. Amang na malo nami. Dia paramak boruboru dia. Ala nunga singkop. Hah? Sian hami sijulejule. Boruboru. Huta Mangalia. Baen ma hasahatan. Baen ma hasahatan, ya. Nami ngani obra. Ulit kamu lagi? Parhalado-ta HKBP saresort Tanjung Ledong, molo pe hami nuaeng na ro sebagai utusan mewakili, hombar di anggaranta i, i do na boi tarpasahat hami ate amang. I do. Na taon i dope hera marpesta masih roha ate. Mangkirtak sian na daong, manggoras sian na jolo. On pengantin on. Pola godang dohonon nami. Ate. Holan on do. Mazmur 133 ayat 1. Holan i pe. Sungguh alangkah baik dan alangkah indah bila saudara tinggal hidup bersama dengan rukun. I ma pe on hamu di bagasan rohamuna. Molo sibahen nami on, na hombar di hurianta amang ate, asi ma ia tu sira, tong ia tu tobu, momo ia tu pisang, pakeonmuna na hombar di ulaon ni ianakhonta di tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Parmiak di guriguri, paraek di hajut di tabutabu. Singkop ma hamu dapotan taruli, ojak ma angka pasupasu. Asa hupasahat hami on parende nami. Gabe ma. Holan, ndang pola huboto hami mangkatai otik-otik do. I do i. Baen endena 848, buku suplemen ni HKBP. Dison adong huboto. Gabe. Saudurhon anak dohot boru ni huria i mangalap pasupasu pardongan saripeon. Gabe raja nami. Dison dipasahat hamu pinggan na hot. Asa hot ma tutu parrumatanggaon nasida sahat tu tingki na naeng ro. Na uli raja nami. Dison dibaen hamu tong parbue ni birihi. Anggiat torop maribur ma pinompar nasida tumpahon ni Amanta na martua Debata. Hami sian tulang panggogin martangiang tu Amanta Debata. Sai anggiat ma rumah tangga na marbahagia hamu. Rumah tangga sendiri. Rumah tangga sioloi poda ni na martua Debata. Digohi ma pasupasuna di hamuna pengantin na baru. Antong songon hata ni umpasa ma dohononku. Eme sitamba dua ma inna pangidoan ni siborok. Debata do silehon tua, luhutna ma hita on diparorot. Emma tutu. Sinuan hariara ma inna di partongkoan ni huta. Situbuhon anak riris ma hamu, boru torop donganmuna ma inna sahat saur matua. Emma tutu. Dokkon tinimpi sanggar inna umbahen huruhuruan. Asa sinungkun ma marga asa binoto partuturan. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Debata na mangalehon tingki na uli di parjumpanganta di bagasan tingki on. Ro hamu laho manungkun marga nami. Marga Limbong do hami sian Huta Limbong. Mauliate ma, haha Guli. Marga Limbong do hape marga ni dongan tubu nami, molo hami marga Sinaga do na ro sian Bona Pasogit. Mauliate ma, Amang. I ma simatua ni ibeberemuna. Ibeberemuna. Gabe, Amang, gabe. Bapa ni boru nami na gabe parumaenmuna. Di bagas na gabe borumuna. Jadi di bagasan tingki on, sisada anak, sisada boru ma hita, molo adong di ulaon angka, ulaon na uli di angka ibebere, iborunta on. Jadi dison, ro ma hami mandapothon hamu, haha doli nami, songon di naung hujalo hami. Boli ni borunta i. Dos bolon ma inna songon dia. Songon sinamot ni borunta. Tung songon i pe na boi hupasahat hami annon, las ma roha ni ampara sidoli nami, didok boti ma hami. Gabe ma angkup ni na horas, mauliate ma tadok tu Amanta Debata, di parjumpanganta di bagasan tingki on, i ma na marhitehite ia bere nami, na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Laos mangalap boru, i ma borumuna ate. Gabe ma jala horas, Amang, ampara sidoli, alai santabi angka tulang. Ate, i on hata ni Limbong do on. I ma tulang ni helamuna i. Hami ma paribebere, hamu ma parhela. Jadi, ba nunga didok na tuatua, ndang tutu hambatu harahara simbora, ndang pola sungkunon datu ajaran hamu na marroha. Malo marroha do hamu. Ia adong boli ni sinamot na jinalomuna sian bere nami manang sian borumuna i, dipardos hamu do maradophon hami. Alai nang pe songon i jolo pasahat hamu ma ate asa ulok hami. Jadi songon i ma, sititi pe sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe, boli ni borunta i, Amanta Debata ma ianggo manggohi pasupasu. I ma tutu. Jadi mangkatai ma hita ampara sidoli, alai naung sahat do tuson sinamot ni boni ni boru nami. Nunga las roha nami. Tanda do hamu anak ni raja, pinompar ni na mora, siboto hata jala siboto adat. Na so lupa itona, ndang lupa nang dipoda. Di boli ni sinamot ni borunta, molo dijalo hamu, diparbagi dua hamu do dohot hami, i ma tulang ni hela ma, tulang ni bere nami. Suang songon i do nangkining nang juhut na marsaudara. Molo pe bolon dijalo hamu, dipasahat hamu do nang tu hami. I ma paboahon. Na sisada anak, sisada boru ma hita hape di borunta, i ma Polres Robean. Horas ma hami ampara sidolimuna na manjalo tintin marangkup sian hamuna. Marlipat ganda ma di amparaku na mangalehon. Ima tutu. Jadi songon i ma ate. Ala naung sisada anak, sisada boru do hita. Asa hupasingot hami jo bere nami. Ate. Hujolo ma ho otik salangka. Ia dohot ho boru. I do. Pasingot, baen jo sipasingot tu. Jala nunga be tutu di tingki on borumu na gabe boru nami. Gabe sisada boru ma hita, i ma di boru naung tarajahon halashon sadari on. Jadi i do tu di ho boru. Toho do tutu ho boru Sinaga, molo di jabu ni on anggi boru parhundul ni on. Alai di ari sadari on nunga sah be ho. Molo tung ro ho tu jabu nami, nunga sah be ho boru Limbong. Da boru da? Sah ma ho boru Limbong molo ro tu jabu nami. Jadi tung dia do angka perselisihan biasa do i. So tompa-tompa ho mangalualu tu jolo ni halak bapa dohot oma. So tompa dia. Adong dope hami, molo bapa on dohot oma on ndang boi na gabe maminsang, agak subang do pinsangonna hela. Alai molo ahu tulangna, boi do dohononku hata manlapat tuson. Hata i do da. Da boru da. Jadi nang di ho pe bere. Pas do songon na hudokkon tu borungkon nangkin. Nunga be tutu dialap ho i ma boru ni anggi doli nami, i ma boru si. Alai sadari on gabe boru Limbong ma on di tonga ni bagas nami da bere. Jadi sidohononku tu ho, naung dipillit ho do borungkon sian 1000, bahkan lebih 1000 dari wanita. Alai borungkon do tongtong pemenangna di bagas roha. Alani sidohononku tu ho, songon hata ni amanta pandita nangkin na di gareja, sada roha. Songon na nidok ni natuatua, hot jabu inna, hot do margulanggulang. Boru ni ise pe ialap ho bere, tong do i boru Limbong, boru ni itongku do laengku, mauliate ma ito lae, nga tutu saut sude angka sinangkap ni rohami, i ma songon tu berengkon. Alai tongtong do boanonmu di bagas tamiang na mangolu. Unang gabe adong annon di berengkon, bah, omakon songon on, songon on inna. Alai pos rohangku, pos rohangku ito dohot lae, na ingkon tongtong do boanonmu berengkon dohot borungkon di bagas tamiang. Jadi sai tu sehat nama laengku, tu ganjang nama umurmu, alana godang dope berengki na naeng sipatuduhononmu. Ba songon i ma hata sian ahu. Arimuna dua do gabe, asal ma denggan hamu marsipaolooloan. Bintang na rumiris ma ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak di hamu riris, boru antong torop. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be hujalo hami tintin marangkup sian ho boru hasian. Leleng ma hita mangolu, horas-horas ma hita jala gabean. Hami sian hula-hulam naung martondong hita, ate. Ya, tibu do dohonon tu hamu lae, tu ho lae. Ai na marhahamaranggi do hita siluntung i, tole ma cepet kali lae. Ima do lae nang i. Jadi mauliate ma naung gabe borungku parumaenmu, naung gabe helangku anakmu. Marhula-hula marboru ma hita. Jadi ahu mandokkon boru marhahamaranggi hita da, lae da, boru marhahamaranggi, marsogot pe anakku dohononku anakmu. Boasa hudokkon songon i? Molo saroha, sapingkiran i na marhahamaranggi. Molo olo masidolosan di hata, ima na malua-lua marboru. I do, molo olo masidolosan, berarti unang ma dapot di hita na masidolosan di hata. Ingkon na seia sekata ma hita lae da. Jadi ganjang ma umurmu. Iring-iring angka pomparan na pinasahat ni Debata di tonga-tonga ni keluarga lae da. Gabe raja nami. Hahipason nang angka sinamot. Tangiangkon pomparanmi tubuan anak tubuan boru. Na so dapotan rongkap, dapotan rongkap. Tumpahon ni Amanta na martua Debata da lae da. Gabe raja nami. Ahu pribadi-pribadi do. Di ho ito. Nangkaning dope mangkatai hita dohot jalo tingki marangkup. Dohononku do. Dohononku do ito da. Ndang mangolu be omak dohot bapak i. Ndang be kan? Mangolu dope? Ima. Mauliate ma di Tuhan. Pola mandok sian sada sibiot do hita. Da, di roha, ingkon mariboto gendung do hita, ingkon gabe humolong ma rohangku tu ho nang ito, humolong roham tu ahu, daripada itongku na sapusok, na saruru. I do asa akrab, asa sukses na mantong, asa langgeng da ito da. Jadi dison, ulos on tabo diboto hamu do arga ni on manang na sadia, apalagi angka hamu ina. Diboto hamu do, ndang asal ni, ndang arga ni na tabere, na binere muna ito da. Pangkorhonon ni on do, makna ni on do. I do sibotonta, sitipunta sian Amanta na martua Debata. Molo zaman i, tipis do. Tipis do ulos on. Alai pangkorhonon ni on, hapal ma di hamu na lae dohot ho ito. Sai torop maribur ma pomparanmu. Tu ganjang ma umurmu. Gabe raja nami. Hipas ho. Tubuan anak, tubuan boru. Angka ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa sasaran nami ma songon hata ni situatua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni pomparanmi ma gabe, tangkas ma nasida masipaolo-oloan. Emma tutu. Asa ruma ijuk ma inna, padop-adop ruma korba. Tubu ma anakmu na bisuk, dohot borumu tangkas marroha. Emma tutu. Sahat solu, annon pe sahat-sahat ni ate, jolo pasahat hami ma ate. Tua-tua, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna, laengku, ibotongku, julu-julu ma nang angka pangamotan. Emma tutu. Horas-horas dohonon ma songon manimpuli, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, di dolok ni Tigaras, leleng mangolu ma hita, sahat tu panggabean tumpahon ni Amanta na martua Debata. Emma tutu. Horas tu dengganna. Gabe ma raja nami. Keluarga, bermasyarakat, gumuli ma nang di adopan ni Debata. Nuaeng, na marsada roha hamuna. Ate, na marsada roha hamu dohot borungkon. Nangkaning nga dijalo hamu pasu-pasu sian Tuhanta marhite naposona. Diboto hamu dope ayat na dinahahon ni pandita nangkaningan i? Di dia ma nangkaning tarsurat? Hamu do tarpasu-pasu, ahu mangingot. 1 Petrus 3 ayat 3. I do, i do nangkaning lae. Naeng godang na matua. I do raja nami. Oh, naeng marroha lae na matua. Hamu do manjalo pasu-pasu nangkin sian gareja i, gabe aha mamboto. 1 Petrus 3 ayat 8. Na hudok disi. Tingki sorang hamu tu portibi on, diboan Bapa do umur sandiri. Dung magodang, malua. Surat haluaonmi i do sinjatam mangaranto. Wah, dipersiapkan hamu dari mudah-mudahan. Marhas horas hamu. I nama bohalmuna nunga di pangarantoan da helana dohot boruta. Ingkon tetap marsigantung tu Debata. Hamu ingkon tetap, ndang boi. Di jabu pe nangkin sada dung mulak hamu sian pangarantoanmuna, i do anakku. Molo arta na di portibi on parpudi na. Na parjolo sijujuan arta na sian Debata. Nah, helana, jadi tambana, au godang do hutiop organisasi di hutanta. Ate, godang do hutiop. Alani aha? Ala ringgas au tu organisasi, ringgas tu gareja, ringgas tu paradaton. Jadi godang do hutiop organisasi, tapi do bobok hita ni on, on pola. Maksudhu disi, Ringgas ma dohot i hamu ma di tano parserahan, misalna punguan ni Nainggolan, punguan ni Sinaga, masuk seksi, masuk marhuria. Da? Jadi nangkaningan parmusik nangkaning didokkon adong marga Sinaga. Adong do borungkon kelas 3 ni, kelas 5. Kelas 5 SD, partarompet do on di garisan nami. Wah. I do. Godang saksi bisu angka ni on. I do. Jala adong do silua ni seksi musik na adong di garisan nami tu imana. Adong do. Partarompet ma on kelas 5 SD. On ma sebagai teladan sikola minggu, mambuat tarompet di gareja. Godang ma godang. Peston do, saksofon. Peston do, peston. Peston do. Ah, iya tong. Tarompet, tarompet dia ma? Iya, tarompet. Oh, iya. Peston. Sebenarnya di luar ni huria do pula bukti. Alai di luar ni huria do. Iya. Pasti imana na menjalankan iman do, di na palu-palu. Da, di buku ma i do. Da, maksudhu ala ulaon di gareja di na palu-palu. Da, sebenarnya songon halak angka parmusik na pula bukti. Nah, jadi maksudhu i do, masuk seksi di pangarantoan i da. Dibereng ho hami, hami sude, bapak, uma, masuk seksi. Angka ulaon ni Debata hami seksi, songon ompungmu na hinan. Poda ni ompungmu na hinan do na hutangihon hami. Jala i do ma sisaburohon nami tu hamu nangkin anakkon nami. Da, Nainggolan da, dohot di borungku dison. Jadi dison, molo martelepon hami hela dohot bapa dohot uma. Ai, aha hian ito na nidokkonmuna? Martelepon hamu nangkin, ndang huangkat hapemuna. Aha ma hudokkon? Na naeng manungkun alamat ni gareja i hian do ito. Nga husungkun be sian anakmu. Sian anakmu ningku do ba. Sian bereng hian ningku, alani i ma akrab ni na naeng martonjong. Jadi, raja nami. Ate, ate ito da. Ah, jadi mauliate ma di Tuhanta dison. Ampihonon nami ma dalan ni tangiang nami. Ulusmuna sipalas daging, boi ma sipalas tondimuna da. Molo maknani o, molo panangkaning tu simatuam, molo asam i on diboto hamuna i. Taboto do mangka si tu hori on, harga ni on. Alai pangkorhonna do. Asa manumpak ma on di hamuna tumpahon ni Amanta na martua Debata, tumibu ma hamu dililiti andormuna. Tubuan anak hamu, raja nami, gabe, raja nami. Hipas hamu di tano parserahan, ditumpahi Debata angka sijaman ni tangan di hamuna, di haroro ni angka sinamot, ate. Ia di hamu hahipason, ia di hamu angka gogo dohot torang ni pingkiran. Alai na parjolo, sada ni roha. Ndang sada ni roha, nangkaning didokkon dongan tubu nami marga Limbong. Dia boha adong perselisihan. Ini nangkaning ndang i unang tong. Boha dia nangkaning, molo hata sonari, aduh tu marangkup. Ndang songon i dohononku. Aha ma dohononku? Molo adong pangomoanmuna godang, ro hamu tu jolo nami, i do dohononku. Gabe, raja nami. I do dohononku. Molo adong hepengmuna godang, ro hamu tu jolo nami, i nama dohononku. Jadi i nama sitangkil tu jolo nami on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, sai martinangi margede ma Amanta Debata di pamasumasuonmuna di bagasan sadari on, nunga diampehon pandita nangkaningan tanganna tu pamatangmuna, imana pasahathon pasupasu ni Debata, anggiat ma gabe bohalmuna i di pardalanan ni ngolumuna. Jadi songon on pe ulos na naeng siampehon nami tu hamuna, ulos na hapal, asa hapal ma barita gabe, hapal barita horas di hamuna. Asa tu torop ma, torop ni ulos on, torop ni panomparmuna tu angka ari na maniur. Jala songon nami ma songon hata ni situatua, dolok ma Purbatua. Di hamuna na dua, hela dohot boru. Tubuan anak hamu riris, boru torop, tangkas ma rohamuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa eme sitambatua, pandinggoman di bolong na mokmok. Debata ro silehon tua, luhut ma hamuna diparorot. Emma tutu. Pasahat na i, amang na malo nami, asa pasahat hami do ulos tu hela nami dohot boru nami. Baen ma na hombar tusi. Ingkon marujung i mangkophop borungkon. Baen hamu ma Tuhan Jahowa tiang ni rumah tanggamuna. Manang aha pe singkira ni rohamuna, molo Jahowa dibaen hamu, dame do. Dame do, amang raja. Na uli, raja nami. Na uli. Adong do hudos hela. Mandar, mandar. Mandar hela. Boan hamu ma ulaon ni Nainggolan dohot Sinaga. Ringgas ma hamu tu paradaton da, amang da. Musik. Musik. Jadi asa saudaraku ma songon hata ni situatua, sahat nangkin ate. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Nunga pasahat hami dalan ni tangiang nami tu ho hela dohot tu ho boru dohot mandar hela, leleng mangolu ma hita, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Mauliate ma raja nami. Ima tondim hela, ima tondim boru, tu bonanak, tu boru ma ho, tu pahompu ni Amanta na martua Debata, asa hushol solu, asa hushol hata ni situatua, asa pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondinta saluhutna, julujulu ma nang angka pangamotan. Emma tutu. Pahompu nami. Gabe raja nami. Las roha nami, berbahagia hami sadari on. Ala nunga sohot hamu dipasupasu Tuhanta i.